Oi, dem gajian batu bara. Oh, yes. Pacak poya-poya gitu. Ya, borek. Wow. Aduh, soi. Nah, kebetulan nian ni. Ya. Gaji banyak ni. Mecot ini. Kelek mul nagih utang. Oi, bahayo. Gila, cicak jeme buntu bae ni. Asoy. Makin mulai nagih. Oi. Oke. Ini anu jalan mau duit ni, oi. Oh my God. Sampai keruanan mul ini. Pacak tagih utang, sendon banyak. Poya-poya kudai. Oi, temasan nian, oi, ai. Untungan nedo ningang palak sini di malam. Pasti patan tiduk benar, nadaan sawit besak, unu, nu, jik. Mano Spanyol ni? Nedo tekinak bebaye utang. Untungan nian nedo bejahitan palak malam ni. Dio, tano pedio seni. Amen biasonyo merezeki dapat ikan ini. Ai deh, capak kudai ni, oi. Bahayo seni kelo. Duk. Dio seni ni. Nah, bukan puntang tai kucing ni. Apa lagi? Oh, wow. Dio seni ni. Ya. Rezeki. Puntalan duit sini. Yuk, ado nedo aja menginak ni. Katik, oh, ni. Hai. Balik be. Mak nian men duit yang banyak. Om tu hamise cupango. Duit banyak lah belago. Sini mul neman asat. Utangi. Banyak dio kutangi. Obak mul nak ngenoi aku ni. Tambah lagi, mak ini seng dah banyak minta kaban nedo nimbul. Ten banyak ni, meli pesawat tigo, meli sepur empat, kelo, kemudian tu meli pulo mobil cak enam. Woi. Sen tebal. 今ならもらえる。 Apa sih dio lah kempet ni? Astagfirullahalazim. Mano dio tadi puntalan senku? Ya Allah, kocekan bolong ika so. Oh my God. Lazim nah mecot. 18 juta sen mampus ni. Woi, umak. Ya. Tidak kuda dulu sini. Duit galo. Asli, nah. Nah, ado merek o, nah. Ya. Kalau itu, dem. Uma bae. Kalau ini bahayo kelo. Katik duit bingung ni. Nah, ini duit lah banyak. Bingung pulo nak dibelikan pedio seni ni. Mak ini agi utang dang katik seni. Barang-barang banyak galo, baru galo. Mano wah duit ini ni? Apa nyuk ka Panyul be ni ni? Ada kan nyuk ka Panyul kelo ni. Abis yo sini kelo. Deh.